Religion is a topic in the book. Данехь велла 96 шаре ваьлла карикатураш яхкархо Вестергор Курт. Цо Мухьаммад-пайхамар ву бохуш дехкина суьрташ эргӀад бахийтинера бусалбанаша, дуьхьалонан акцина тулгӀе а гӀаттош. Вестергоран доьзало бинчу хаамца, и велла ечу хенахь цамгарца хан яьккхинчул тӀаьхьа. 1980-гӀа шерашкахь дуьйна Юландес-Постен газетаца болх беш хилла Вестергор Курт. Оцу газетан агӀонаш тӀехь 2005-чу шарахь гучуевлира Мухьаммад-пайхамарна йиллина 12 карикатура. Царах цхьаьна тӀехь иза гойтуш вара тӀехула милта йогуш бомбан кеп йолу куй тиллина. Бусалбанаша лерира и карикатураш адамийн сий дойуш хилар. ОьгӀазбаханчу Делах тешачу наха тайп-тайпанчу пачхьалкхашкахь тӀелатарш дира Данин дипломатин миссешна. Оцу хиламийн кульминаци хилира 2006-чу шарахь чиллан баттахь. Къепедацаршкахь байира иттаннаш нах. Дуьхьалонан акцеш хилира Данехь а цхьаьна. Ӏедале латкъамаш кхечира алсам бусалбанаш бехачу пачхьалкхийн векалшкара. 2015-чу шарахь дечиган баттахь 12 стаг вийра Парижехь, Юландес-Постен газетехь хилла карикатураш зорбане яьхначу францхойн Шарли Эбдо журналан редакцина тӀелатар а дина. Шена Вестергор Куртана а тийсира кхерамаш. Карикатураш зорбане евллачул тӀаьхьа и вен гӀоьртира. 2008-чу шарахь Данин леринчу сервисо хаам бира, суртдиллархо вен план яьккхина хилла кхо стаг лаьцна шаьш аьлла. Кхин а ши шо даьлча, Вестергорн хӀусам чохь карахь урс долуш лецира 28 шо долу Сомалера схьаваьлла Геле Мухьаммад. ТӀаьхьо 9 шо хан тоьхна чувоьллира иза, стаг вен гӀортарна а, террорна декъашхо хиларна а бехке а вина. ТӀаьхьарчу шерашкахь Вестергор Куртана дийзира къайлахчу адресашкахула ваха, Ӏедало деш хаа долуш. 2008-чу шарахь Reuters агентана еллачу интервьюхь суртдиллархочо элира, ша динчунна дохко ца ваьлла ша аьлла. Вестергора чӀагӀдора, шен карикатураш мехала дискусси гӀаттийра дуьненан мехаллаш хьалха а яьхна ехачу малхбузерчу пачхьалкхашкахь исламо дӀалоцу меттигах лаьцна.